mètres. Parfois, la feuille vite approchée du seul trait véritable des livres. Ainsi, souvent, les miroirs recueillent le sang, l'unique sourire des jeunes filles. Lorsqu'elles, c'est le matin, toutes seules, dans l'éclat des lumières serviables, et sur la laine de leur vrai visage ne tombe plus tard qu'un reflet. Combien d'yeux ont regardé, un jour, brûler, s'éteindre longtemps le feu sous la cendre. Regarde la vie, perdue pour toujours. Ah, de la terre qui connaît les pertes, celle qui, de ne voir la gloire pourtant ouverte, chanterait le cœur né au tout.